Katiko Urang Melayu vs Minang Berdebat Part 2. Ya. Duduk mana lah? Ya. Sia tu? Bentuk-bentuk Sinjun bentuknyo. Hah? Nah. Capis mah. Hei. Ang tahu tak, Pis? Kironyo mah, Ariel Noah tu mah, keturunan Minang, Pis. Ariel Noah? Iyeth Bustami tahu, Iyeth Bustami. Oh, Melayu tu. Mantap lah Ariel, Pis. Eh, Iyeth Bustami lah, juri, juri. Ariel juri je nyo, Ariel tu urang Minang juri di Dancing Star, tahu ang? Iyeth Bustami tu juri di KDI, ramai undang duit suko nonton. Ariel tu pernah bakasus, tahu ang? Iyeth Bustami tak pernah kan? Oh, iya juga sih. Tapi lebih keren Iyeth Bustami lah. Keren lah, Ariel urang Minang. Eh, Iyeth Bustami urang Melayu tu. Ariel urang Minang keren. Iyeth Bustami lagu Laksmana Mengamuk tu tahu nggak? Ah, itu tu. Ang tahu ndak lagu Separuh Aku tu Ariel tu mah? Tapi separuh